gusomana mwarasomana gusa bikaba birangiye oya ariko kera bavuga yuko ngo n'umukobwa ngo kugira umwegere canke abahungu kugira umuhungu n'umukobwa kugira begerane ngo byari kibazo mwebwe ibyanyu byari bimeze gute arahuranye ni mukaganira ngomba kunwa nk'ubuntu ze nk'ubukene nka 10 ku munsi none ndonka tubiri twonyene ntoronka twonyene nitworonka twonyene mbese leta ubwo bubiri nta kimwe mu marira none wewe muri Afrika wakora nararima men nta wundi mugabo warakora sha nta wundi mugabo naragira inka kera nkiri umwana nawe waragira inka maze gukura mwese mwaragira maze bano batama ngo mwese mwaragira inka muri Afrika maisha yo kugira mbeho sere ko nigeze kumva hari umuntu yavuga ngo waravuze ingoma ko nagiye kuzivuza twazivugirije kigwe ese wowe uravyibagiye ko twazivugirije mubavuze ingoma nawe yari irimo naje naravuze ingoma nari ndimwo nawe warimo na so wawe tuje ngaha atugira ngo tuzivuze batangura kuryana nk'ibibukamere Ubuze nguri kurikura ubwoya bwasa bwasaguye saguye ni ibyo bisobanura iki mama kwe nakayabo uratuza akayabo aho ntagatunga koko sigitunga mama turavuga ibintu byinshi ntiwatubwiye akazina kawe akazina kanje nditwa Sindiye kamwe Sindiye kamwe igikiriso yera amazina y'abakera Sindiye igikiriso ni Ndindamesi Ndiye kamwe Ndindamesi ngira ngo none mama we wavutse ryari ubu nkwijije imyaka 5 imyaka 5 sise muri Australia imyaka 5 niyo maze ngaha mu gihugu y'amavuka ukabavutse mu 2005 wavutse ryari rero ubuhe mwaka uje umwaka ndavukiyemo mu 2001 2001 urakuze urashaje none umva iyo myaka 5 yifise ako ufise nka 20 ninga none umva ari mika wow aha turi ku mutama mbe yavuze ngo kandi izina uyu mutama ntubyiwe nabo nasi ndabitahura uzama yavuze ngo izina rya ntaho mvukiye Jerome yazana watu bw'ubwa mbere niri yazana watu bw'ubwa mbere niri yazana watu bw'ubwa mbere haze kujya we wizeye kujya gusa ntakiri yes aha turi kwa mutama ntaho mvukiye Jerome tusanze bakora kina agakino kitwa Rudo agakino keza gose agakino kabaramisha kandi yavuze ko byamutwaye umwanya kukamenya yarakize umwanya utari muto we mutama Jerome ahubwo rero mutama Jerome bivanye n'imyaka yiwe uyu muntu ari ku ruhande rwawe ninde uyu muntu ari ku ruhande rwawe ninde apana jewe uyu uyu amazina yiwe none kuri wewe ninde yatubwiye amazina yiwe kuri wewe ninde kuri jewe ndamubona uko umvise yavuze ngo uri musaza wiwe nawe urabyemera oya mutama none kino kikano kirana mutama erega tubwira uyu muvyeyi tubona ngaha ninde kuri wewe 10 nuri yambazitse ikatari hanyuma uyu urya umufasha wanje rero mutama je kora ndakubonye mwimura abantu ba kera je nashanda kwibariza kera ugenda kuresha byagenda gute iyo ushaka hagera ku myaka yo gutora umugore byagenda gute gusomana mwarasomana gusa bikaba birangiye
oya ariko kera bavuga yuko ngo n'umukobwa ngo kugira umwegere canke abahungu kugira umuhungu n'umukobwa kugira begerane ngo vyari kibazo. Mwebwe ibyanyu byari bimeze gute? Arahura nyine mukaganira nyine wa none gatoyi ngahanda nibarize none kugira ngo umuntu n'uwo mwegeme konzi kera nta mafone connection yari bwasohoke nkaya nta bintu n'amaguru yawe abiri ukaji wiwe ukaza kumuhiga ugakoresha makete cyangwa ukandika ikete ari hafi ntibyari byoroshe ndumva ntibyari byoroshe wandika ikete umukobwa agasoma akakurisha naho kurunka ikete ariko urumva ko ari ibintu byatwara umwanya none uko ari gupfa kuyoba none je mama je naguma ndakwibariza ni uyu mutama ijambo rya mbere yo yarakubajije umunsi wa mbere wa mbere urabyibuka ko ntari bwakure ubu niho ndakuze sindari bwakure ubu niho ndakuze ikibazo ndani gigenga turabona ko igemu yabatwaye igemu yabatwaye Mze ntamvukiye none wowe ngaha muri Australia urakora oya urarigeze gukora oya kwe kudakora naramugaye maboko mwe uri kimuga rero ashoboye gukina ruda gusa no kujya gusa no kurudi urano kuntu uri murakaraga ubwo buntuze umva bamugwaye gutera utwo tuntu yamugaye gute kandi mbona uri kwatera utwo tuntu umenga nuwe gutera ingumu ubona ushaka kumbwira yuko kwera maboko atokora gaza ushaka kumbwira ko maboko atokora gaza oya akayirisha karayafata none akayiri ko ari kumira gusa nkuko okay none bambariye guterura ibiro birenze 5 ntashoboye ibyo babibwiwe na doctor mugabo none wowe ubwawe urumva ko utabishoboye ubwawe urumva ko utabishoboye ndize ndabiterura sinjyama birarange biboko byose ibiboko biraragoye none bo barigeze kuvura bakaguha imiti bane ntego urushinge ku mazana 3 urariha uririhira nta medical office ngaha medical ndi nayo ariko ndariha cyangwa wajya ku bitaro biri private uri kuri private hospital uri kuri private nuko nyine niko bimeze uririhira weho muvyeyi bimeze gute urakora jewe byo gukora ntumbaze none mwese ntimukora yaba umugore n'umugabo mwese ntimukora none mubayeho gute wowe ntiwarima mu gihugu ntiwigeze urima kandi bagira imana ndaganza kurya gusa urumva ubuzima bwari bwifashe neza hasha neza ndaganza kurya no kuryama gusa ariko natwe tukubaza wavukiye jewe hepfo okay wavukiye mu Burundi oya wavukiye Iburayi wavukiye mu Burayi bwahe ngaha he ndi cyo gihugu uri muri iki sinzi ngira niki mu Burundi karabo bavuka mu Burundi katari mu Burayi wavukiye none wumva ntavukiye Burundi ahumbaza ndavukiye Burundi wavukiye Burundi mu ye ntara umuvyeyi reka ndamugaruka ko gatoya urambaza intara ndi watambarare kuri Tanganyika na mana wewe uri mushamba ntuzi Tanganyika Tanganyika ndayizi ariko Tanganyika sintara niki nyini n'ikiyaga nawe rero ni wibaza ati mbega Tanganyika ni yahe yo mu Burundi abaza ntaka mubaze ntaka ati ntaka wavukiye aho ndavukiye niho na ntaka yavukiye ntaka avukiye kuri Tanganyika mubaze mama reka je ewe mama reka je twiganirire gatoya ngafata kana ndagafate mpaye ndiyaga he mbe muvye nyene nibiki ngo n'ubusaza muze canke washaje ndumuyaga kandi bya bintu biri serious iwe basi
none waragiye kwa muganga ukagenda kuraba akakubwira icyabiteye niye mpamvu n'ubu nditera ibisinde byo kunda none barakubiko bizova bikiraho none handi ntibikiraho amakujuba bikagaruka so bizana n'umuyaga fulani ni hewa rero ni kuzurambara ibintu by'imipira pira rero ndambaye umupira ndokira reka shareka none raba ahandi ubona ko hakomeye byafashe uruhande rumwe yo ibyo bintu biraboneka birajyana biza nka kujya kwa amibe bimaze igihe kiringo ki ubigwaye mama we ndashitse ngaha 2006 uhita urabitora ikiramfata hakanuye biravana ndibaza ibi bintu mbandakara simbandakara ibihere sibihere bimeze nka mibe mukuza biravyimba we ntubona ngene bibi none ntubona ushaka kuvuga yuko rero imiti yose baguhaye itigeze ikora imiti bampa kwere barampa imiti barundi barakora akazi none umva iyo miti baguhaye iki kumarira ari iki kumarira wenda ko ndari nsigaye insuku none koba ndize uko ndavuye muri Afrika niko ndari nsigaye konzi none ngibi birasitagura waragaragaje imiti y'ikirundi konzi imiti y'ikirundi nayo kera ariyo mwakoresha abantu bakera iyo miti y'ikirundi ndayizi none ushaka gufata imiti y'ikirundi zi canke nta yihari no mu Burayi uyibona hehe ngaha nta yihari kuko ibi bintu niba byarabuze umuti ndibaza iyo imiti y'ikirundi yofasha nukuri baragerageza barundi nako uzosigeho umubirizi kandi atabihari umubirizi uriho none waragaje kusigaho nukunywa ndanywa umubirizi uje umubirizi barawunywa umubirizi uranyewuga wahano bagereka ngo ku mboga barateka bagasira ku mboga we kuvuka warabona aho umubirizi uteka abazungu ni bawuteka abasudani bajya bobo bajya niko bameze ntacyo ujya murinzi baho ujya mu ntuzi batwara mu isoko ukuri ugiye kuri nta mazi mu yandi ariko uwo witereye wewe ni mukumira muragwana wari bicenda turi urashaka kwibwira amazina yawe barimo baradukurikirana zizane mutamba ushaka kutubwira amazina yawe banyita Celestin Nkeshimana none amazina komengo ni mu 45 amazina komengo ni mu 45 witwa ni Nkeshimana men Celestin Nkeshimana Celestin amakuru yawe rero umeze neza ndabona mwe mamwibere kuri rudo nta mumeze neza munani tumo turakuvugisha sere muri ko muramuganje mu nsanze kuri rudo yego urahejeje uteye ariko none wanza mukuye kunsanga mu urahindutse rero hano ushobora kuye kuza kumbaza musanze murana oya nta twe timo turakubaza ahubwo timo turaganira tuganire turi mu rugo iwanje usanga ngani mu rugo tuzoza undi munsi tuzoza nta ngorane rero bishire kereke pare muzonsanga mu warize ntabwo niziyo ni none iyo kereke pare wayivanye none zikisobanura uzikisobanura kereke pare none nguboza ngututse abantu ndagututse nkande oya usanga nicaye ahantu kereke pare nje kumbaza ndi muhiri wanje ndiko ndasomera kayeri mu rugo wanje okay sere okay imiti ibiri gusa okay sere nko ku munsi wavuze ngo uri muri mwaraga ntuze nyagacupa nko ku munsi ushobora kunywa nk'ubuntuze nk'ubukene bungahe aha nimba rimwe muzinzanira meni murashoboye kumbaza oya no kubaza kugira hama muze munyongerere kumvise kunywa okay ngomba kunwa nk'ubuntuze nk'ubukene nka 10 ku munsi none ndonka 2 twonyene ntoronka twonyene nitwo ndonka twonyene mbese leta ubwo bubiri nta kimwe mu marira none wewe ko wumva ushaka kunywa nka 10
urakora nta kazi nkora nawe uri mu kimuka muri bya bimuka ese sere uracakora kakazi urakora akazi oya akazi ndagakore kandi karamugaje mwese mwabaye ibimuga mwese abantu bagakoze karamugaza mene umva namugaye nkora mene gusura warabaye ikimuga ubu ubu nawe ntiwokora oya namugaye nkora mene wakora akazi yabake kakugize ko nafata inkoko ahandi naho ngenda gukora mu nka dini mu nakoze akazi kenshi hano muri Australia hari naho nagenda kwimba imiserege yo dushiramwe amazi urumva afite experience yubuze gusa no wahuye n'ibibazo byo uramugana muri ubwo buzi bwose ubwakumugaje nizo nkoko izo nkoko inka ahubwo nizo zamuga inka nagiye gukora mu nkoko naramugaye bisha birongereza rero nari mwizo nka wakoramwo wakoreki warabaga warapakinga akazi urabona ko hari inyama bakura ku magufa ivyo bavyita wiza none bijya binyama rero urabiterura ubitwara kuza gupimisha ku munzani ubwo rero ibitugu byaratengutse none kuko baguhe ibiro byinshi nawe bigusumbye ibiro 30 meni none ibiro 30 niwo biterura none ko Afrika ho mwarima umunsi wose amasaha 8 dushitse ngaha biradutangaza biradutangaza ngaha men kubera iki Afrika mwari mu munsi wose nejo ugasubirayo ukora cyane nize fungurwa zo ngaha ibintu byo ngaha ukuntu n'udukeni ntabwo nigera nja kwa muganga ngaho muri Afrika usanga usigaye wirirwa kwa muganga ntabwo nigera nja kwa muganga ubu nisigaye nirirwa kwa muganga men poresana none ninjya se nizinjya zo ngaha se za ubimenya gute ntabyo nomenya men ariko ibintu nawe kweri ni hatari vrema none baravuga tebagabo ibyo kurya bitagira ingufu isere muri Afrika wakora nararima men nta wundi mugabo warakora sha nta wundi mugabo naragira inka kera nkiri umwana nawe waragira inka maze gukura mwese mwaragira maze gukura batama ngaho mwese mwaragira inka muri Afrika maisha yo kugira mbeho sere ko nigeze kumva hari umuntu yavuga ngo waravuze ingoma ko nagiye kuzivuza twazivugirije kigwa ese wowe uravyibagiye ko twazivugirije mubavuze ingoma nawe yari irimo nacyo naravuze ingoma nari ndimwo nawe warimo na so wawe tuje ngaha atugira ngo tuzivuze batangura kuryana nk'ibibwamene urazi je bambwiye ko nza gutama ingoma kandi zo ngoma ari umunyarwanda ngo umva ngo batanga kujyana nk'ibibwa none bajyana muze ntutujyaniranye nawe wanje ivyeri nk'abahanga bafiri afiri muze nawe ntutujyaniranye kugira twiga ingoma dutume ko n'izo ngoma zimaze gushika ngaba barundi rero baciye bagangura mene none mwajyaniye muki jewe ibyo ntiwobimbaza nta nizo nagiyemo cyane ko abantu benshi bakunda gupfa amafaranga canke n'agafaranga mwajyaniyemo naherutse ziziye bambwiye ngo nze gutamba ingoma cyane nababwiye ingoma nzozitambira dini mo kuco gihe nakora dini munyene cyane ndoza gutambira dini ugasanga hano biriko birarya bafanze ninde yari mukuru wanyu w'ingoma ubusabe ninde yari mukuru wanyu w'ingoma uzibaza bazitabye kuje nazo natambye ngabe none wari uvuze ko watitambira mu ngamba nuze muri Brisbane nazitambiye nababwira ko jewe bampamuga byo gutamba ingoma nababwira jewe ivyo bintu mwirirwa muracana mu mucanamo nije ingoma ndozitambira dini ko nikorera dini mu kazi kaje nakunzi nta mwanya mbize wo kwirirwa ndata urananywa n'itabi ahubwo ngurire katabisha ndagenda za kugura nta ngorane gusa re ingaruka y'itabura ari anyway reka ubanza urinde sorry samahani mbabarire gatonya umaze kiringo kingana gute unywa itabi ngira imyaka 40 yobirenga nangwa rurage nta kibazo none ko bavuye yuko ngo itabi ngo nguragira ibibazo we nta kibazo na kimwe urahuye 40 gusa ahubwo 50 umva watanga ufise imyaka ingahe rero ngira noba nayitanguye mfise nk'imyaka nk'itandatu imyaka 6 kuko umuvyeyi yavuga ati gene mundomekera itabi nawe ukasoma kacansoma ko
basi kugeza n'ubu uracasoma ndabimenyereraho nyine kandi cyane kugeza n'ubu nta kibazo kugeza n'ubu uracakwega kandi ikibazo cyanje gihema neza none ubu nawe kwipfuza ko umwana wawe mubwati genda ndomekera itabi oya ico ni igikosa ntoko none reka ndamwibaza gatonya muri ico gihe abavyeyi bagutuma ngo ugenda kwa ndomekera itabi nawe ugaca usomako kugeza ubu aho bigereye muri imyaka yawe ugezemo wewe ntaco hari ico ubona yuko baba barabwiriye nabi muri iyo nzira bagucishijemo kuko byumvikana ko umengane bagutumye unyitabi bamugiriye nta nabi bangiriye bakugiriye nabi uza amafaranga aherera ku itabi izoke ntago idatwara amafaranga namwe mutarinwa basha simuratugabaniriza dusengera inturingwe muze muraduha umusese karamufise tubagurira itabi witwa umusese nanje ndakwica nyicara oya nanje sinokwica kandi ahubwo gene munzanira inzoga hano tugere kuza kumvugisha ariko muzanye inzoga okay ntangorane mutama ntangorane turafise undi munywanyi hano tufise undi munywanyi umuntu rero ntigera avuga je tutaramubaza izina je namubonye uyu muntu ntigera avuga ahubwo gusa guma twenga ndibaza Burundi nagiye ko usanga Burundi umukongomani n'umusudani mutaba twumvise ko avuga ikirundi turakwakire kuri JTV online yagende mu Burundi akazina kane nimba ariko ukeneye nako banywa Salvatore ko yasonza wigumye Salvatore ko yasonza wigumye Salvatore kayobera sonza wigumye kubera iki kugeza najya nyuma kubera iki bakwise sonza wigumye nege nagitaze ko hari ikibazo mbonye ikintu ntabwo ndakiruka inyuma ndagifate ku nguvu ndasonza nkigumye so uri umuntu ukunda kugira inzara ugaca uri urasonza ukigumye so umva mu bantu bakarirwa n'inzara nawe urimo canke ngo mbonye nk'umudamu ngo ndamwirika inyuma ndasonza nkigumye niko niyi ubwo ngibonye umudamu ngagumye nkaca sonza nkigumye no kuvuga ko atamudamu ufise yewe oya ntabona mfise genda umusingo ubwo warigeze kugira madame ndafise abana batandatu abana uwundi nawe uyu batanu uvuze ko ufise batandatu ni batanu batanu gatatu ari Malawi okay ku muvyeyi umwe ca ku bagore batandukanye batatu warongoye abagore batatu burakazi none byagenze kujya kuri abagore bose mutandukane wisanga uri wenyine uno munsi none kari ugushwana mu ngura bize ngaha nyene bimeze muri Australia umva nakantu kaba gacemwa mu muryango niko vyageye none abantu barashwana gusa ibibazo bikarangira bagasubirana se wewe byarananiranye se byaranse none bavuga ko niwe wabahevye canke nibo baguheba je nahisemo guheba kubera ingoye nazo kujya gufungwa incuro gatatu mvuga abagore bavuye inyuma nta bindi kumbe wowe waregeze gufungwa uzira umugore gatatu ese bagufungiye wakwise umugore mwashwanye gusa akaca telefona polisi bakacabaza bakagutwara gushwana gusa go telefona polisi none polisi ngani ntibumviriza ikibazo cy'umuntu se ntibumviriza ari umugore ngira ngo baramwumviriza bo gusa tubwire kayobera wasanga waramukubise oya nuwo arandamutse ariko yafashe amahera ko yarafise akazi akampa nka 50 nkirira muri abo bagore bose kare batatu hari uwo mufitaniye imigenderanire myiza dufate nk'uwo muravugana akagutelefona ukavugana abana ku mafone ku ifone gusa ntushaka guhura ngo ugende wiwe abana nabo babona gute abana nabo babona gute abana nabo ni ku masimu nyene ni ku telefone canke baguhereje imetero 100 ku bana ni 100 nyene mu muryango nabo bagore bose ni uri ku metero 100 yego none nk'ubu bishitse nk'uri muri party ukagera nko muri party mugahora n'uwo mugore n'uwo mugore baguhe metero 100 uhita uvaho incha ahubwo ndamuramutsa mu mutekano ariko ntiwemere kumukora ntiwemere nta communication mumenane ntabwo ngiye wiwe nta kibazo na kimwe kiriho muri nk'ahantu somewhere okay aho ku mugenzi aho mu bukwe ntangorana ndabona wawe wifunza na mirore yawe meze neza no mu ijondo yaryamana mirore yaryamana so musa maguru akunda mirore cha
Yego sindakubesha. Sinkuramwe. None dukuremo basi ni muri abakunze ba JTV n'abakunze bibaye kugira ntibambona. Oya bakubone no mu maso nyene ntibakubona neza ngaho ya maso. Ntangorana. Kure mu gatonya hanyuma ndabona umeze neza mutama kumengo warabaye umusirikare imyaka 4 ndi kuri tele. Oya ngukwisha mwambirorerero kandi abantu bakubonye ntangorane erega bakomeye bati so imyaka nagwaye imyaka 4 amaso wagwaye imyaka 4 oya kurwanye imyaka 4 wagwanye imyaka 4 yego okay kumbe no mutamuri kumwubaha rero je abasirikare bose ndabuba yaragwana igihugu yagwaniye igihugu nari mfise 12 nari ndongoye baroroga abantu 12 nari ejida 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 12 abasirikare uburongoye bafise nko umuntu nasanzwe mutamarakazi anyway mutama niyo niyumvira ibibazo naciyemo n'ivyo ndimwo ngaha umengo sinoza kuba ngaha mu gihugu jewe. Okay none je nagomba ndakubaze woba wiyumvira kuzoshaka undi mugore canke wahise munyene kwibera umusingo nyene? Nta mugore nkeneye mu buzima bwawe mu agira kane ego uzoguma nkuko n'abagenzi nta bindi gusa none no gutembera bizogenda gutese none abana batandatu mvyaye abo baramaze oya nyene nk'umuntu nyene w'umugabo ntitwashatse kuvuga ikirundi kijimije bizogenda gute? Nzoguma nkuko wigenza nzoguma nirira ugiki nugo ufise girlfriend? Oya nawe mfise none nyene ubaye Jonega mboze iki kibazo ushaka kumubaza ngira ngo wacyumvise. Ati mu gihe byaba bigushikiye bikakugora bazi ko uri mu singo bigorana wowe ubyifatamo gute? Yamaze kuza hanyuma ajyamye rimwe akagenda hari ikibazo na kimwe jewe yabintwaye iki oya ibyo nibisanzwe mbwa ntagucunga mu nzu mbaraza bikarangira nkavuza ingoma genda see you tomorrow turusubire. Saru urakora none wewe? Urakora? Oya sinkora ariko nageze gukora mugabo. Nta uri muri babandi dusanze bafite ibibazo? Yego no bandimwe. Kubera ntabwo no buri ibibazo kubera namuze umujya. Kandi umujyango hari John. Sawa sawa kabisa. Uri mu mugwi w'ibimuga ari none kuri kudakora urazi mpamvu ntakora nari mfise akazi ejo mu minsi heze rero ngiye gukora ko kazi banca kuza ndagenda uko bantelefone bituma bintera ishavu nakora iminsi 3 aho iminsi 2 abana bacabongeza amahera abana 5 inzu bacabongeza amahera bituma bintera ishavu akazi nca ndaheba none nuri hacha support bakata muri sentarindi muri government nari nka sentarindi bakata mwangahe ndibaza amadolari 4 oya ane ni make wa muhungu babana 5 inge yasigaye nta bindi yego narisha inzu nkariho umuriro ushizigarana hangahe rero warisha inzu uri umuriro n'abana narisha warisha na cha support ushizigarana amadolari 300 ajya abari gwawe aho ncamagara bwuma kukayoga we nibyo kujya nta bindi oya nta ubundi mugambi ufise ubundi nawe aje yagendera nko kuhinzoka ndamuhe 50 none siniryamira hari ingorane ugacya nkabandanya ubuzima nuko nyene okay aya ndabona oya gusa subira ku kazi je cyo no kugira worondera kandi kazi ugasubira ku kazi ufashe ahubwo muduhige gatwoko wewe wakora kazi uwo gufasha kuronka kazi ugakora turimo nyene yego no mugageze ngoma akazi k'imisi 3 imisi 2 akazi k'imisi yose gitanu niko ngo cyane ndaguhamagagwa bagu umenya ati ejo nzogenda nejo nzosubira akoronga kora nogena nishimye John wena wewe kwimana kimba ari serious yego ndi serious bakora kweli yego ro mujane ajya no serious je kimba yo bishobora nta ngorane noko ubuzi buriho
ariko n'udufasha muka oya ubuzi buriyo ntangorane gusa wewe wemeye ko ukora udafise umuntu agufasha ntako woro nkuri wenyene oya utegera kugira umugenza agufasha injira ngaha uze y'amasaha nimba gusa kimwe uratwaza oya ntabwo ntwaza kwene wambe nta gusafira ufise oya gusa urafise license urafise mukasi ntwaza twazo bicimize nta modoka ufise canke baraguhagaritse nta modoka mfise nta mucamike nta modoka ufise oya ntabwo bigize none nkuko umuntu arinza kurondera akazi umva woce kukazi gute none buri umugenda agenda dukora ntuze muri mu mugumwe akantwara nkaza ndamuha ibitoro bishitse nkakurondera nk'akazi bisaba yuko atawundi muntu aza kugutora utegeza kurondera umusafiri bwawe niyo groupe habaramwe umusudani akabaramwe abarundi abakongolize ugeranije ngaha naho twaje tuva ubuzima bwo ngaha nubwo hariya nubuhe ubona bwari bumeze neza niho ubona wari ubayeho neza wese ubayeho neza ngaha canke hariya niho wari ubayeho neza narebaye neza mu Burundi kubera nifise akazi jewe so umva ngaha ubayeho nabi nakora mu nagabore ibyo by'impunzi n'ibindi kubandanya okay nakora muri Red Cross wajiba muhe kambi irukore ngara kubona uri umunyarukorere yego kwibe barabara kujya 59 wewe wari umunyamusuhura rukuri ya kabiri hamwe cyambara yatwara nimbu ndamuye ubungu yarapfuye imana zo mufasha kumbura umunyarukorere ntangire umunyarukorere je nawe ajya kujya 13 kwa rupopo mandi yarupopo ngira ngo rupopo iyo bavuze rupopo abantu bose baca babomera yari fisa amakabi imodoka n'abagore nyene beshe n'umugore w'umurembo muremure w'inzobe anyway okay hari cyo wowe ushaka kubwira abanyene mbe ndavuga ko abagore bawe se abagore mwatandukanye icyo bababwira niko twabyaranye n'abagore banje nyene reba n'abagore bawe abagore mbe wavuze ko ari 3 canke 4 oya wagatatu ari muri Malawi ni babiri ngaha abo ngaha rero umwe afise umwana umwe undi afise abana abo ngaha rero gira akajambo bagenera canke ugira icyo ubisabira ndabifuriza umwaka mushasha barambyariye aba nta bindi bakubona bashikira bizwari byiza ego bakubona ati ndacyahari oya zabuda bakagiye kinaho mwanyirukanye ndacyahari Imana ibahezagire ibafashe mu uyu mwaka dutanguye sawa sawa ugira umunsi mwiza namwebwe undi munsi mwiza John ntacyo ushaka kumubaza nk'ubu gatoyi tutarasezerana ndakoza akabazo ka nyuma mbe uravuze ko ufise abagore babiri ngaha kandi mwavyaranye nk'ubu hogira umwe muri bo yongera akagarura icyumviro kuri wewe ati arashaka ko musubirana mu mubane mwubake kandi mwongere muji inama wo byakira gute numva bivuze no cankwe gubunyene wacugenda binire urumva musanzwe uracakunda umuryango ni hamwe nyene gusa ingorane zashitse ariko ni ibintu tipfuza kandi hamutima mfise kubanka sawa reka nizere ko bazovyumva bage kuvyumva kandi nabo barogira ico biyimviye ko kuri ico kintu ko barazi bumvise ko gifise uracafise agatima ku muryango ukunda umuryango ego urifuza gusubira mu bana mu muryango nka Simba namwe no batumira mukaza mukavuga ijambo muhagaze neza twambaye n'amakoti kandi twizeye ko ibyaguciye ko byose byatumye ubana n'umuryango ndizera yuko bitosubira kukubaka oya ntiresa kuba bavuga ko baguhora iki oya gushwana urazi mu cyundi bavuga ntazi baratagoze kubetana amahembe haza akantu gatoya mu gashwana none umuntu agize ishavu ryinshi birashika